घर जाइए आगे घर में ना जाइए घर को कौन बताइए घर ले जी शंकर भैया Oh my god, tabuk social media wo omang pli kaisa jehino viral langi tongo bihani kaisa nogo 10 foot lomba King Cobra chibuk no thangai rescue khaike khoroksa bwrwi norok omang pli nugui makhana a rescue khainai bwrwi a chibuk no rescue khaimani pore bwkha kotor khai kiriya khaidui a 10 foot lomba chibuk no gdra mura tikhe bolui kaisa mangpli kase phaimani a mangpli kase phaimani pore no video viral ongoi thangka ula a bwrwi a chibuk no ganani kaisa bolongo phiyogori kehni bo KOKBOROK kase phaimani yang saimangka a 10 foot chibuk rescue khainai bwrwini mung wngkha Janki Devi hinui saimangka tei saimangka the Daily Jagroni kaisa koktwma channel tui hingkai o bwrwi o 10 foot lomba King Cobra chibuk no rescue khanai thangtini bo subok sukjaka hinui ulo bono hospital o twlangai doctor rok treatment khaimani pore hingkai doctor rok saka je bini condition tabuk kaham no hinui norok nugui mankha no o mangpili o je khoroksa bwrwi bahai bwkha kotor khai kiriya khari 10 foot lomba chibuk no rescue khaimani mangpili.